Asa dohonon nai ma songon na nidok ni natuatua. Tintin tinopa golang pangarahutna. Otik so sadia na boi tarpatupa hami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Sada. Nomor dua na. Jadi kan mauliate ma amangboru, i do tung balasna tong. Iya. Di siara. Bagot na marhalto ma na niagatan di robean, nunga horas be hami hulahulamuna na manganhon. Sai tu gandana ma di hamu na pamoruon nami na mangalean. Emma tutu. Na ketolu. Kan i do nuaeng. Kan tolu, wajib tolu tong. Barang boi tu tolu tong. Penutup. Eh? Penutup. Daong. Daong. I do tong. Ai goarna pe manise do tongan. Oh, di parsitongaan i do tion. Aha. Iya, iya. Asa udur, udur ma songon na mardalan. Aha dope muse nang umpasana i. Asa siangkupna songon na hundul. Sidonganan ma songon na mardalan. Marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Siangkup ni panggabean parhorasan i, marpanangkasi ma hami hulahulamuna. Songon na nidok ni natuatua, tangkas ma uju Purba, tumangkasan ma uju Angkola. Nunga tu tangkas hita marupa, sai tumangkasan ma gabe jala mamora. Emma tutu. Sitangkas na uli na denggan na benamuna. Iya, sitangkas. Marboaboa ma hamu na pamoruon nami. Kan i do nuaeng? Iya. Bagabe ma jala horas raja nami. Amang raja nami. Kan i do nuaeng? Na di ari na salpu, na laho do anak nami tu huta ni raja i patubitubi manuk, laos pajumpang dohot boru ni raja i. Iya, boru ni raja i, iya. Ndang boi borunta te, boru ni raja i do te. Oh. Dapot dos ni roha ni nasida, martahi naeng mamungka pardongansaripeon na imbaru. Nunga taudurhon nangkaningan raja nami, i ma na manjalo pasupasu pardongansaripeon. Borumuna na gabe parumaen nami, anak nami na gabe helamuna sian bagas joro ni Tuhanta i. Anggiat ma marhitehite pasupasu naung dijalo nasida, gabe rumah tangga na denggan, na hasea ma i rumah tangga nasida tu joloan ni ari on. Kan i do nuaeng? Iya. Jadi, ba, emma tutu ninna, laos marhite i ma raja nami. Di ari na uli, di ari na denggan, di ari sadari on, pasahaton nami ma adat na gok tu hamuna hulahula nami raja i marga on. Kan on do nuaeng? Iya. Merdeka. Iyalah, harus memang pas dia. Mauliate ma, amangboru. Na manjalo pasupasu pardongansaripeon do hape boru nami na gabe hela, boru nami na gabe parumaenmu, anakmuna na gabe hela nami. Asa nuaeng pe pasahat hamu ma dohonon nami ma songon na nidok ni natuatua. Pitu lili nami, paualu jugian nami. Nunga uli nipi nami, adong hamu na pamoruon nami na laho manggohi hajut nami. Ahut hamu ma sinamot ni boru nami sian godang. Kan on do. I do tong da ba. Jadi baru asing dope nang i, i ma molo angka na pamuli boru. Pangolihon anak. Ai nunga nangkaning i do tong na pangolihon anak dohot na pamuli boru tong. Ai molo songon timbal balik dia. Ai molo pinggan pasu i tongan, ai kan i torus songon on do tongan. Boha, mangkatai ma hita amangboru. Bagabe jala horas. Dipasahat ma pinggan panungkunan on. Kan i do nuaeng. Memang molo antar par 20.000 do pinggan panungkunan on da ba, gale do iba mangkatahon. Alai ndang, molo dope nangkin sian awal na didokkon nai lagi tikar nai nai. Ai on ma tong pinggan panungkunan i, memang na hupotong ke tong. Ah, betul. Oh. Jadi molo on ma tong. Mangkatai gabe ma tutu jala horas tumpahon ni Amanta na martua Debata. Di naung marpungu hita, manang na di pogu ni alaman, manang na di wisma, di wisma on. Kan i do nuaeng, na gabe parantaran ni anak, pangembasan ni boru, mangalap sangap dohot tua, manggomgom saluhutna pangisina. Nunga hita hundul di kursi singkat ni lage tiar. Asa tiar ma panggabean, tiar ma parhorasan di hita na marhulahula marboru. Amangboru, dison nunga dipasahat hamuna pinggan pasu na hot di hundulanna. Asa Amanta Debata ma na mamasumasu ulaonta, jala hot ma hita di partuturonta na marhulahula marboru. I ma na marisihon napuran simauliate, sibulung ni rata, hasomalan ni boru ni raja. Tama do hita tutu mandok mauliate tu Amanta na martua Debata, na mangalehon ari na uli, ari na denggan di ulaonta di bagasan sadari on. Jala dison i ma na marisihon parbue sakti, parbue siriburribur, parbue sipir ni tondi. Asa sakti ma tutu madingin, sakti ma matogu, jala torop maribur ma pomparan na bisuk, na tangkang ma i manjuara. Pir ma inna pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondinta, lujuluju ma nang angka pansamotan. Jala dison i ma na marisihon ringgit sitio soara na tinopa ni pamarentanta, sipalas roha ni amanta raja dohot inanta soripada. Sai martambatamba ma angka sihinadongan di hamu na pamoruon nami. Asa dohonon songon na nidok ni natuatua, lomak silinjuang, lomak so binaboan. Tu dia hamu na pamoruon nami mangalangka, sai tusi ma dapotan angka pangomoan. Ala hepeng. I do tarik ulurna. Baru tanggo-tanggo na bolon. Na gabe sada hatoguon ni partuturonta. Tanggo ma angka saluhutna na niula ni tanganmuna. Asa dohonon nai ma songon na nidok ni natua-tua. Binanga ni Sipining ma tongon tu Tarabunga, sai tu sanggar ma amporik, tu ruang ma satua, sinur-sinur ma pinahanmuna. Gabe na niula ni tanganmuna. Horas ma hamuna molo mardalan, mangomo ma hamuna molo martiga-tiga. Kan i do nai. I do. I do tong. Jadi nuaeng pe amangboru, di naung simpul hita na marsipanganon, mangan indahan na las, minum aek sitio-tio, jala sagat marlompan juhut na tabo. Pamurnas ma i tu daging, saudara ma i tu bohi, sipasindak panaili, sipaneang holi-holi. Asa na manungkun ma hami amangboru, di sipanganon naung tapangan i. Dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna, marboa-boa ma hamuna pamoruonnami. Ah, i do kan? Horas, Pak Rudianto menonton. Ai aha do muse? Live, live. Ah, live Facebook. Siap bayon, ah. Live Facebook, live Facebook. Live Facebook. Ah, horas, Bapak, horas. Balintang ma inna pagabe. Tumundalhon sitadoan. Jadi, oke. Ai so adong ahana. I do, adong otik. I do tong. Nga ma nonton bapanta ni Rudianto Tampubolon. Jadi i do tong da bah. Kok lambok-lambok, ai kan lambok do tong, alai manonggak. Ate, ndang i nuaeng. Ritme ni, ritme. Jadi adong do tong sipata tong sidok hata. I ma ate boru. Ndang suman songon i. Asa pinantikhon ma hujur. Topi ni tapian. Ndang suman songon i. Kan legato ni aha i do tong, umpama-umpama nangkaningan do tong. Ah. Agak kasar. Ba i do tong. Agak sopan lah. Makana jadi i do baen na nidok tong, intor tanda do. Ah, tarsongon ho ma na nihapal-hapalmu on. Tu las boha pe bongkok do ho annon. Pasti. Tapi kan nanti udah pasti ada apa yang sudah dapat. Iya. Tersimpan sedikit-sedikit. Tersimpan sedikit-sedikit. Nggak usah semua. Haru mandokkon umpasa sinangkingan i huboto. Aja huboto pe. Nga adong mandokkon songon i. Oh, iya deh. Anggir, anggir tadi itu, Abang, ya? Eh? Anggir, apa? Anggur, anggir. Andor hadungka. Andor hadungka. Tugu-tugu ni horbo. Andor hatiti, tugu-tugu ni horbo. Penggeng saur matua ma laengku dohot ibotongku, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Aja huboto, nga adong mandokkon songon i. Awe ola ni do mina-mina. Jaga-jaga. Iya, antisipasi nih. Antisipasi. Karena bakalan awak bilang itu nanti kan, kalau naeng marjumpa dohot lae ni. Kalau jumpa dengan besan. Besan. Jadi molo on antongan, ba lapatanna antongan, molo songon angka hita na marhahamaranggi marulaon, on ma antong pasana. Antong, molo niahan non tu hita, asing sian hita ma jolma na asing ma jolma tong Tampubolon. Iya, iya, iya. Ah. Ih, ima banget. Jadi do ho. Salilingun. Ai ima na di aha, na di Simpang Beo, si Haba. Oh, sila. Si Haba, na pamuli boru i kan. Jadi, ba, na mardongan tubu tu hita. Sila.